Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e klenge Promi-Quiz. Hei hutt der déi 15 Froen an hei sinn déi 15 Äntwerten. Fro Nummer eent, Moien, wéi heeschs du? Dat ass dann den 30. Nummer zwee, Wéi al bass du? Dat ass de 16. Ech hunn 30 Joer. Nummer dräi, Wou wunns du? Wou wunns du? 26, Ech wunnen op de Bahamas. Wow! Nummer 4, Wéi vill Auer ass et elo? Wou bass de? Ah, 27. Et ass elo genee 10 fir 9. Nummer 5, Hues du laang oder kuerz Hoer? 20, Ech hu laang Hoer. Nummer 6, Wéini hues du Gebuertsdag? Den zweete Februar. Nummer 7, Wat fir e Beruff hues du? Dat ass de 17. Ech si Sängerin. Nummer 8, Wat fir Sprooche schwätz du? Ech schwätzen Englesch a Spuenesch. Nummer 9, Vu wou kënns du? Dat ass den 18. Ech kommen aus Kolumbien. Nummer 10, Hues du Kanner? Dat ass den 22. Ech hunn zwee Kanner, vläit och méi, ech weess et net. Nummer 11, Bass du schwanger? Dat ass de 25. Ech sinn net schwanger. Nummer 12, Waars du schonn zu Lëtzebuerg? An dat ass den 23. Ech war schonn eemol zu Lëtzebuerg. 13. Schwätz du och Portugisesch? Dat ass de 24. Ech schwätzen och e bësse Portugisesch. 14. Hues du en Hond? Den 28. Jo, ech hunn en Hond. An de 15. Merci fir d'Gespréich. Nach e schéinen Dag. 19, Merci gläichfalls. Also, wësst der ween et ass? Jo, soll ech iech den Numm weisen? Mäin Numm ass Shakira, yeah! An hei ass d'Foto. Voilà. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.